My country people, Don Jazzy don enter hot seat. Dem don drag am, give am gbas gbos. Come ask am say whether na today day break, whether na now him know say Mohbad kpai. Why e come be say na after 9 to 10 days, na now e come know say e want to put tribute to Mohbad. Hey, my people, if you see as people fire am, una remember say when this thing of Mohbad happen, many celebrities, many singers come out, come dey give their own condolence. But Oga Patapata wey be Don Jazzy no talk anything, e no make any pim. And for one post, we come see where dem talk say him order all the people wey e sign, say make dem no ever write anything about Mohbad. So why now him come come out, come dey write tribute to Mohbad? Na so people come fire am. My country people, make I read am, make una see how the thing take play. But actually, Don Jazzy, why you come dey write your tribute after 9 days of wey person don kpai? After dem don even resurrect am, I mean, dem don dig am out, do autopsy and everything. Na now you remember to do your tribute. Ha, na wa for you, sha. Anyways, make I read am, make una see how people slap am with gbas gbos. The popular music executive Collins Ajereh, aka Don Jazzy, has come under fire for his late tribute to Mohbad on social media. The former signee of Marlian Record died on September 12 and has gained support and condolence messages from fans and industry colleagues. A week after his demise, the Mavin boss, Don Jazzy, has penned a tribute to him on his social media page, Instagram. He noted how Mohbad didn't deserve to go through all that pain, as he vowed that the singer would forever be in our heart. It is heartbreaking. Make I read wetin he penned down for in Instagram. He say, "It is heartbreaking that you are not here to witness all this love the world is showing. You did not deserve to go through all that pain. We'll pray you rest in peace. You will forever be in our heart. Imole." Hashtag Mohbad. Na him e write o. Now, his tribute did not clearly sit well with many people as they dragged him via his comment section. Come see people, come follow am for comment section. Dem come talk say him na dagbo person. Dem say him na fake. Now, one CC Aduke, he say, "Na wa o, na now you know say him kpai. Life, eh? It could be anyone's turn tomorrow." Another person come write am say, "Are you telling me you never knew the boy died all these days? Make una dey fear God, sha." Hey, wahala. This one come talk say, "Since then, na today you dey post am?" E come hiss, put for am. Hey. Another one, Lindsay, e come tell am say, "He just died? Fake love, eh?" One I am Creeper come argue, "Na now day break because Davido don show. No wahala. Make una just remember say na the same way we dey push your artist music. Without us, your artist na nothing." Another one come write am say, "Absolute shame in you, Don Jazzy. How could you express your condolence for someone who died 9 days ago? Now that you see that he has gained an international audience, is when you want to post it. May thunder," he say, "May thunder kpai am, may thunder kpai you. All of una, may thunder kpai all of una one by one. Obviously, all hands are not clean. If na big nyash Hilda dey cook, all of una go run after am, show love to am. Now this one don happen, una don run enter house." My people, na so the tori play o. Na all the people wey go fire Don Jazzy under im comment section. Na im I just say make I read am for una. Thank you very much for watching GMTV. Abeg, make una help us share the video. And to those wey dey already share our videos, we really appreciate every one of una. And actually, make una ask Don Jazzy why e come be say na now e dey write im own tribute after 9 days wey this guy kpai. Dem don even dig am out. Dem don do autopsy. Na now e remember to pen im RIP to am. Well, God dey.